Kuv txiv hu ua Txawj Vaas. Zoo li kuv twb tsis paub hais kuv no kuv dlaab tshab has tas kuv txiv yog hu ua Txawj Vaas. Dlaab ua tsi hab no, lub npe kuv twb xaav tau tes, kuv nam tes yog Moob Faaj na, hu ua Maim no na. Ua kuv nam hab kuv txiv ob tug tes yug peb los peb coob coob hab los luag lawm luag taag li, tshuav kuv tuab leeg no xwb os. Yug kuv tug tes laug hlub hlo tes yog hu ua Txus no na. Thaum nws yuav quas yawg tes kuv twb tsis paub li hab. Tes Txus tes kuv tug txiv laug hu ua Xaiv Kuam no. Hu ib tug ces hu Phuab, tug yau tes hu Phuab. Tes yuav kuv txiv laug Xuv, yog Moob Thoj hab. Tes kuv tug tais laug tuag lawm, tes kuv tug txiv laug los mus ua tsog tes tuag lawm hab. Tes tshuav kuv tais ntsum, tus hlub kuv yog, tus hlub tes yog ib tug nug hab hu ua Nyaj Yig no. Tes kuv tug tais dlaab tus Nyaj Yig ob tug yug tau ob tug me nyuam los kuv tug nug tuag lawm tes kuv tug tais dlaab rau mus ua nam lawm tes hais li rau mus yuav dlaab nchaiv tub los dlaab nchaiv tub, kuv tug tais dlaab los tuag lawm, no dlaab nchaiv tub los tuag taag lawm tes tshuav kuv tais ntsum, ces kuv tais ntsum rau mus yuav Moob Xyooj hu ua txiv laug Tsuas, xeev Tsuas Xyooj no tes mus yug tau ib paab me nyuam los me nyuam tuag taag lawm. Tes ob tug ob nyuam viv ncaus xwb nws mus ua nam lawm, nws rau mus yuav Moob Thoj rau yug tau ib tug tub lawm hab xwb tes tsis muaj li lawm hab tes tshuav kuv, kuv yog tug thib tsib huv ntsoog ntsaab na. Ces tshuav kuv tug nam hluas yau kuv tes nws no nyob no hais los tuag lawm, es kuv twb tsis pum li hab. Ces taag rau kuv, tshuav kuv xwb lawm tes kuv yog tug thib tsib tes nws no tshuav kuv dlaab tshab tuab leeg nyob ntsaag mos xej u. Kuv dlaab tshab tes nws rau muaj hmoo es nws nim yug tau ib paab tub coob coob hab kuv yaa ib tug lawm, yaa tug hlub lawm, twb yaa ob tug peb tug lawm hab sub lug. Ces tshuav cov yau tseem coob coob hab, puav leej tsis tau muaj nyaab ib txha li, muaj ib txha lawm tshuav ib txha. Ua kuv tus nam hluas Lig Xyooj Nkauj Ntxawm yog tug yau hlo, yau dlaab tshab los ua neej los tsis ntsug neej zoo es nyob nyob txom txom nyem es muaj quas yawg ob tug sib nrauj taag tes nws dlai dlai nws cov me nyuam es nws tuag pes cag lawm hab tes tshuav nws tej tub tej ntxhais ob peb tug, peb tug ntxhais tes nyob ntawm no ho tshuav ib co ces nyob ntsaag u, ntsaag u ntshe yog plaub tug, ob tug tub hab plaub tug ntxhais sub os tseem nyob ntsaag u xwb tes peb lub nam neej tes yog taag kuv tes nyob taag tshuav kuv tej tub tej ntxhais tej, peb tej me tub me nyuam tom qaab lawm xwb es mej nyob mej sib hlub os, seb mej puas txawj sib hlub na, mej plub peb txawm yog ib koom nam koom txiv los peb mus ib tug mus yuav ib co ces nyag muaj nyag paab nyag xeem li los mej nyob mej txawj sib hlub mej tso ua kwv ua tij os. Kuv tes taag li no kuv ncu li quas laug li kws kuv nam kuv txiv ob tug tes kuv tsis nov kuv txiv thaam li kuv nam tas kuv li tes ntshai yug peb Moob Faaj ua thaum ua tsog li kuv tseem moog moog aib kuv nam puab tseem coj kuv moog nyob nyob peg tej haav suab, tsis tsis suav tsog moog nyob nyob peg ntshai tej zag nyag kuv yug peg ub hab, tej zag kuv tais ntsum tsov cov hlub yog yug twg li hab tsis paub kuv, tej zag ntshai kuv tais ntsum wb tes nyaj yuav yug ib lub nyuag zog peg zoo li puab xij tas nyob. Peb moog txug peg tes kuv tais puab tseem nyob peg, peb moog saib saib tes kuv tais tas, puab tas thaum kuv nam puab nyob tim npua qaab tsuas tid no xwb es yug twb tsis paub li hab. Ces kuv tais puab nyob saab tim no, ze ntsaag ncaus qaub lug rua peg ib ntsaab toj no hab os, es nyob hov tej xwb, peb moog saib saib kuv tais puab hov hab. Tes peb ncu lus loog lug hov xwb tes peb lug tes cov hlub tes yuav yawg taag lawm tes kuv lug tes peb zej zog tsawg tsawg tes kuv li lug, kuv txiv puab li coj kuv lug nyob huv peb lub nam zog Hav Ntooj no, tas muaj muaj ntooj nyob huv no tes puab hu nam zog Hav Ntooj tes peb ob nyuag yim tes peb nyob huv tes kuv li mam lug yuav quas yawg huv xwb os. Es kuv nam thaub tes yog Moob Thoj hab nawb. nws nam nws txiv hu ua Ntsuj Lis no hab os. Ua kuv tus thaub tes hu ua Txooj Hawj no, nws lub npe tes thaum me aiv tes xyov puab hu hu no ua li cas ko, thaum kuv lug yuav tau kuv le muaj me tub me nyuam ces hab muab nws hu ua Txooj Hawj na. Yog Moob xeem Thoj, Txooj Hawj Thoj. Ces koj yog tais hluas rau tug quas yawg yom? Koj puas ncu qaab meb sib yuav xyoo twg? Kuv yuav roob teb chaws Taj Qheb. Yuav teb chaws Taj Qheb yom? Phav Loos, roob Phav Loos. Kuv yawm txiv ua Txawj Vaag Hawj. Es koj nam koj txiv ne? Kuv nam kuv txiv ua Ntsuj Lis Thoj. Kuv nam ua Ntxhais Xyooj. Meb sib yuav tau pes tsawg xyoo lawm? Ub, puas tawm li. Koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo a? 100 xyoo. Ntev li os. Ze heev lawm yom? Thaum paab tis kuv ua tso tes kuv tseem yog nyuag 15 xyoo xwb tes, ub, kuv yeej paub paub taab tes kuv paab tis dlhau plawv tes tsis ntev tes kuv yuav quas puj xwb. Thaum Nais Phoo ua tso li koj yuav tau pes tsawg xyoo Nais Phoo mam ua tso mas? Nais Phoo ua tso, Nais Phoo ua tso ua ntev os. Nais Phoo ua tso koj muaj li, koj puas tau yuav nam na? Kuv yuav lawm. Yuav hab los koj yuav lawm pes tsawg xyoo mam ua mas, mam teb chaws mam tawg mas? Yuav tau yog 2 xyoo, 3 xyoo, tawg tuaj teb chaws Amelikas. Koj yuav tau 3 xyoos ces Nais Phoo tawg xwb os. Ces tam sim muaj 100 xyoo. 3 xyoos koj twb yug koj tus tub hlub twb luj luj ne. Es koj tus tub no koj twb yug ua ntej tsis tau tawg teb chaws. Yug zoo zoo has tas twb yug muaj pes tsawg xyoo no pob. Zoo sab mas zoo sab, mej nyob txug 100 xyoo ces yog ib qho kws koob hmoov zoo kawg nkaus li na. Peb tej nam tej txiv ces tshuav mej lawm xwb os. Tshuav mej xwb mej. Koj puas ncu lab koj yug xyoo twg mas? Kuv tsis paub xyoo twg li. Qhov xyoo no kuv tsis paub, koj kawm ntawv kuv tsis paub li. Puj hab yawm ob tug puas qha tas koj yug daim teb twg os? Kuv yug teb chaws Los. Tab sis mas yug lub zog twg? Yug, kuv yug teb chaws Dlawm Zeb, nej mej paub los pob? No no lawm hab. Teb chaws Dlawm Zeb. Dlawm Zeb tes yug tau tus tes tsis lug rau Taj Qheb lawm, ces ob mus mos lug Taj Qheb no na. Kuv ua tus yeej tas. Tsis yog Faab Kis ua tsog Nyab Kooj pob. Ua tsog Nyab Kooj. Paub tub si li hab tab sis kuv tsis nco qab kuv lub, yug kuv lawm xwb. Peb pum peb tej nam tej txiv cov dluab no coj lug ca ua pab vav, qha peb tej xeeb luj xeeb ntxwv. Ces cov dluab no cov kws zwm tau tas tsis pauv, tsis txawj laug, ces dlhau puab cov no ces yuav lug mus rau peb ntag na. Peb ua neej nyob ces zoo nkaus li kws ib daim teb kuj ob peb xyoos ib thaaj, ob peb xyoos ib thaaj. Nuav yog muab thaij ca saib ua dlab muag. Kuv tuaj saib tais hluas ib plag nuav, peb cov quas laug ces nyag laug laug nyag, nyag dlhau nyag taag lawm. Yog yuav has txug lub hnub nyoog leej twg yuav ua ntej ces tej zag cov quas laug yuav ua peb ntej. Tab sis yog has txug tus mob ces tsis xaiv leej twg li na. Es tais hluas, kuv nam mej cov viv ncaus tuab si has txug cov quas puj xwb mej mus pes tsawg leej? Peb rau leej, rau leej viv ncaus yom. Es cov noog ne? Cov noog ces ob leeg xwb os, leej ntshab hab leej yig xwb os. Ces tag nrho rau kuv nam puab cov tais laug tais hluas kws koom ib roj ib ntshaav caj mab ces ncau hlaav ces tam sim nuav ces tshuav koj tuaj leeg lawm xwb los yom? Ces nuav yog kuv nam tug nam hluas na, kuv nam yog tus hlub hlub hlo li os, uas nws yog tus ntsaab yom. Kuv yog dlaab nyag yig rau tais phuab, tes yau koj nam os, ho dlaab nyag yig yau tais phuab ces tais ntsuj tes tug hlub kuv. Ces tag nrho cov me nyuam tuaj si ces kuv yog tus thib nruab nrab, yog tus thib tsib kiag na. Ces tshuav tais hluas mab hab dlaab tshab hab tais hluas lig puab lawm xwb, puab peb tug yog tus yau kuv. Ces yog yuav muab has li kws peb has tas yog txawj laug txawj hluas, ces tsis ntev no ces mej pum kuv tais hluas no yuav hluas tuaj na. Tab sis ua tuab neeg nyob ces li peb has laug yuav tsis hluas tuag yuav tsis rov, ces puab cov ua nam ua txiv puab lawm taag li lawm os. Tam sim no ces tshuav has txug ntawm kuv cov kws kuv nam sab, ces tshuav tais hluas nuav mus rau kuv ib tug txiv dlaab nyob nraag khav kuv niam. Ces puab cov kws ua nam ua txiv ces tshuav sab ntxhais ces tshuav tais hluas Sua lawm xwb. Es nwg yog Moob Hawj tab sis yuav Moob Thoj. Peb yog txhawv lug ntawm cov kwv tij Moob Hawj na. Kuv yog Moob Muas, kuv txiv yog Moob Muas, yog kuv nam ua neej rau ntawm Moob Muas lawm. Es peb ib tsoom nam tsoom txiv yog mej muaj nam txiv muaj puj muaj yawm, tsim nyog mej yuav tau muab puab cov duab coj lug mus yeeg zim tsa rua huv lub hard drive coj lug saib. Duab txhaj yog ib qho tuav tau tuab neeg nyob ntev. Vim duab no tsis txawj noj tsis txawj haus ces yuav tsis txawj laug, tsis txawj pawv. Tab sis yug cev nqaij daim tawv ces nws yuav txawj laug txawj hluas vim txawj tshaib txawj nqhis tiv tshaav tiv no. Yog ib qho thaij lug ua pab vav tseg los yog ua khoob kws ca saib has tas peb cov nam cov txiv ces suav txij li kev lub teb chaws tawg, ces ib sij tuag ib phaum, ib sij tuag ib phaum, ces lug txug ntua rau tom qaab kws cov kab mob no taag ces peb cov quas laug yaa yuav taag li na. Ces nuav yog tshuav kuv nam tug nam hluas, ces yog muab xaam ntawm txheeb ze ces nwg yeej taam nam taam txiv rau yug li os. Es ntseeg has tas cov duab no yuav ntsug peb cov tub cov kiv nyob ntev ntev moog rua lub neej tag suab. Kuv has ntsug mej nyob ntev lawm os. Cov duab no xwb xav nyob ntev na. Kuv txawm lawm los tshuav dlaim duab tseem ntsug mej nyob, mej hab thaij tau lug saib ua pov hwm pov yoog mej tshuav quas dlawg hab na. Ntseeg tas koj ntsug peb nyob ntev ntev os tais hluas. Mej los tseem yog kuv me tub me nyuam, kuv tseem zoo zoo sab, nwg nuav kuv tseem nyob ces kuv yeej zoo sab tas tshuav kuv tej tub tej ntxhais coob coob, tej tub tej nyab coob, es yuav lug ntse kuv hab yuav hlub kuv hab. Ua li hov koj zoo nkaus ib tsob ntoo faaj kum kws muaj duab ntxoov ntxoo nyob hov tsoog peb, tshaav tuaj los tshaav kub tsis ntau, cua tuaj los cua raug tsis heev. Es thov kom Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob hmoov kom koj ua peb nam peb txiv nyob ntev na tais hluas na. Kuv muab kws zoo xwb, kuv tseem xaav nrug mej nyob, kuv tub tsis xaav moog li os. Ua yeej tsis xaav nrog koj moog li. Yog khi tau nyob ces yuav nyam xuas hlua tooj hlua hlau, hlua nyaj hlua kub khi kom nyob los yeej khi laib li os. Tab sis mas ua li peb yog noob neej xwb ces peb lug ua qhua rau lub nplaj teb xwb ces mej moog tsis ntev los peb yeej lug li, tej zag peb tseem ua mej ntej hab. Yeej ua li hov mog, koj puas chawj suav dlawg nyob, suav dlawg tseem noj taug nyob taug tes suav dlawg sib hlub rau thaum kws tseem muaj sab no mas. Nuav yog tais hluas Sua na, nuav yog kuv nam tug nam hluas thib tsib, kuv nam hab ob tug ces koom ib nam ib txiv yug lug na. Ces peb cov txheeb txheeb ze cov ua tais ua nam ua txiv ces tshuav tais hluas hab tshuav txiv hluas ob tug lawm xwb. Cov tes nyag moog nyag tes tsis thaij tau leej twg hab ne yog. Zoo sab.